Kuri si che-en me jong, che-en en no pu ke pu ma nangli neli than thekthedet. Ye, alam ma. Te nangli Nangli ta pen la si lu thu le lo ma. Nangli kethek nai abang ke, mane IAS ke pass tang abang ke. Neli ke pu pe de le, neli kaita kipu lo, neli kethek nai abang kali. Muthe. Aron ke nangli pi, nangli po, nangli phusar atum ta mahang thekthelang mati ho, Karbi akhei aphan ke lam lun pindeng sunpo jutang lahai kertang aron kethan kang lapu lahelo lason lo kabuche pu. Muthe neli nangkarju ke, alam so di, alam so pu kali, alam te dunglo, muthe thihek. Je kuri si che-en ri pu Karbi atum kipu. Abinong e Karbi det de, akaprek atum ta pu. Kopi apot lo ke pu. Lale neli than ka. Mane kuri si che-en no pu aron abang nang ta chini la. Kopi apot lo. Nangli chi. Kopi apot lo ke pu. Nangli kuri si che-en no pu aron chini pin la. Te nangli kuri si che-en a pine akertang angthek angthan tha pu mati nangli ningje ke. Oi, lasi lo nangthan non pulo ti neli. Lasi neli ke che-en ta che-en-edet lo ke. Ketok atok nung tok. Kathar kalidet ke de neli piso ke. Tok atok nangne lo ti. Tok nangne, tok nangne, nangli hala i Assam government pen le order pi amo. Karbi a-custom nangli pen neli si pareng nangpo, Karbi akhei angthek ke, nangli thek muchot abang te. Pareng nangpo, sini tu Sixth Schedule pangtang nangji pu bomlo. Nanglitum ke lake pangtang nangji akam nangklem un thuthe de. Nangklem un the na, neli ke setar kliver lo ke, Sixth Schedule lo ke lata. Servan 31 ta lana bomlo ke, na ser. Lake setar kli ke Sixth Schedule kalidet ke lake, Arnam akam abang ke lake. Pirthe aron kalidet ke lake. Karbi akhei ke Sixth Schedule ta aron atang nangklang lo. Khei ang. Karjong alam lake. Konat pensi nai. Lake Arnam aphan alam labang ke. Konat pensi khei angthek nangklang lo. Arnam aphan kali lake. Ai, choklo to, nangli ekdom matha thekthedetlo bon ho. Ai, nangli matha thekpiklo. To, to, chorolo, kurvangthu. Chorolo, chorolo, nangliphan ta. To. Matha thekpiklo nangli. Chok, chorolo, la nangli than, nangthan pamelo nangliphan he. De. Kuri si ke che-en no kertang ho. Oi, oi, oi. To, kuri. Pamelo te choklo neli ke. Neli ke lake lamklar ke pipelo lake. Nangli ta lamklar si pino. Neli biruddhe nangli hangkong titi he. Lamklar si pino nangli ta. Lake mo ning hang an, ning batai ning hang an lamklar si pino. Ba nangli kesar engdal an an lam e puri no ho. Kemesen aphan. Nangli riso popo pi pisi, matha thekser abang pisi lam ningje thabaretlo. Neli ke akhei do nangpupe nangliphan. Nangli ta, no, ningkan 30 ke social lo mati, mature lo mati. Hello, ti ajale. Nangji pu leader le. Ajale pusita nangliphan ke neli novel nai pu li khei pensi bang lason ke chokche pusi nai pu mati nangdin mati nangliphan ke. Lasi nang ke, lasi nang bisar lo mati. Nangli chokche pusi. Karbi Recho nang bisar-etlo, nangli le Karbi Recho apar kethemo abang leader kente. Ta laso kabisar si. Karbi Recho, Karbi Recho Harsing Ronghang ahut nang bisarlo batai si. Oh. Anke lapen ko Ramsing Ronghang ahut nang bisarlo batai si. Ante, batai hini dam-etlo. Ante non lang. Bang hini ta pulo lake chok pulo. Te la nang bisar la phi ke ante non. Ko vile ke chepho ke leader le pulo. Ta la dak ke document along bai tok nangnelo pu alam lo neli pu abang he. Ada lake Assam government ning hang ling lo. Ante, mane la government pi manai pu ta kroilo, oya lo bo nangli abang he. Ba government le nangpulote kroikre te upai ave lasi, tumi chesong bare titi lo le. Te, nangli aling le he nelitum abang he, heno pu pusi, heno lo nai jong ni lan ve lo. Lapu no, nanglitum heno pu bare no. Nangjongdun ore no, de, nanglitum ning hang an nangjongdun tame lo. To. Lale nanglitum arni arni cheklem hot, ason kaprek, le akam ave ong de lale klem ore no, nanglitum. Lilo, akhei aphan ne. Neli ke ason kaprek akam ta do. Khei aphan. Lasi laheihui ke lamso nelitum aphan ke lake. Kuri si kachetok lamso. Kachetok ke, avi ke larledet lang ke. Lamso lake. Kuri si kachetok, lamso lo. Khei atum anta avi larledet ke, lamso lake. Ta. Avi larledet ke, lam ang, lo lam kete ke. Oh. Karbi Ahoma song ase. Nangli Shylock, Merchant of Venice, kitap ta porhelo bo. Porhelonglo ti lahai ke. Hadak pilo tok. Avi alam si ketok pi, avi alam tok ma tokte. Ta Karbi akhei atum ke, hako pen ta lason ke henolo, penang akur ke mo ta toknolo pusi, kur kapharlo, kur kapharlo, lahai abang le belek le he. Sitame non ason abangke hem isi kabuche pulo tangte ipinan aphan mane ikur cheponlo athema ihupo iosa ke kur isi bek ke pahupo paosa heno mati. Laso aphan. Henolo, no, henolo. Lasi. Lasi official chot anat ke, dhap, official record chot anat ke labang ke. Lo official. Amethang le nangcheplangdun kalidet ke. Te. Katharpi kalidet ke la, chale. Ingti Kathar kalidet ke chethan aling seta. Lalo. Official record alongsi kedo chot ke. Hala ke, India government, Assam government atum angson toklo. Lasi lason chetokdun anke aputhak ta alang ke Bengali pinak lang. Lahenlo. Lo, Karbi atum madu api le van seta methang ipinan akur ke chipi no. Seta nangli ke, ap-e nangli. Nelitum be ap-e te kosonsi ke bisar-i, nangliphan jongsi bisar hai pote kadu anda bisar nangkokpo ke ante. Neliphan abang hai. Seta nangli Holiram Terang aphan hai. Puri si chen no puri pulo Karbi atum. Nangli nangthan hai ke de. Te nangthan jirlo mati Karbi akhei atum ke ikur emen ijutang elam. Lilo le lake. Bang kadokave ta pulo le lake. Ante kopi apotsi che-en no pu nangkarju thu nanglang ante. Ke neli ke lasi kur isi ke che-en-edetlo mati. Ta kur ba chepon thudet ke che-endet ateng lo bo. La kur ke pon le pon seta neli avi ke pon lar-un-edet ke ante. Avi ke larledet ke ante neli. Karbi akhei along lason chokchelo ti. Karbi akhei along lason chokchelo. Karbi akhei chokche kalilo abang e. La chokchelo ne nangli hala UCC le jasemet nangli protest lo ne. UCC ke protest apor nangli rong te lake nangli neli kadokave akhei si chesong ram ko he. Nangli ta kacharli ta IAS lo, neli kacharli ta inut MA pass abang lo de, lasi nangli ta khei kemesen aphai klempo. Nangli pass di puli der. Khei kemesen klem nang he. Mane UCC nang apor nanglele lang bo nangli kipu. Bang hala sorkar ke puthot-etlo UCC non election hailo te alanglitum declare po po bang puthot-etlo nangli ke nanglele lang pu bo. Son. Mantulo nangle pon te, mantulo nangle protest po. Ove pharo ta dai Karbi Anglong nangle un-elo.